Este es un compresor de aire. Se usa para llenar aire a un colchón de aire. Vamos a ver qué ha pasado. No funciona y vamos a repararlo. Así que vamos a sacar la tapa. Mira, acá está la compresora. Este es tuberías. Mira, está roto acá, ¿ves? Por eso no da aire. Se ha roto. Se ha roto acá este. Tenemos que repararlo. Este es el que da aire. Esta es la tapa. Este es, por aquí absorbe el aire y bota por estos dos. Tiene una especie de filtro. Entonces vamos a sacar este aparato que está acá. Mire, este aquí ve, aquí se ha roto el adaptador, así que tenemos que sacar ahí para poder conectar. Vamos a ver que esta tubería lo vamos a instalar nuevamente, a ver si entra. Está muy ajustado. Vamos a probar ahí si bota aire.
Ya se está inflando ahí, miren. Estamos inflando ahí la colchoneta. Vamos a ver. Acá está la colchoneta que estamos inflando. Vamos a ver qué sucede. Bueno, ya está funcionando. Estamos cargando, a ver, vamos a ver el colchón. No es colchón, no sé qué es, pero hasta el gato está echado en su cama.